balay ni Erika. Mga, amo na dinhi it balay ha bukid. Ti adto naman evacuation. In mga balay. Kana in balay nga green. Ay, diplong. Mga kabablayan didi ha bukid, dati uma in dinhi. Pero yana, damo na't balay. In man. Iton ano? Nya. Diri, ato luyo. Ako na mat niya pula. Marjon iton. Oh. The Chris. The Chris. Ito man kan langga. Oo. Mao na dinhi ngay-an man. Maupay na dinhi ngay-an, ano? Oo. Kuan na, mahamis na. Dati uma in dinhi. Ay, maupay ti ini orchids. Orchids ini, di ba? Oo, orchids. Di, bumbil. Oo, pwede naman dapat ang dinhi. Ini mangga. Kadamo an bunga ti at nga lemon. Ah, di ta suwaan ta, di. Kain. Trumba ini kundi gad la masigho, tara na pag-arawagan. Ay, kadamuan. Bunga. Kadamuan bunga. Nataktak na ngani. Ay. Man, hala, kadamo. Sige ba si Papa mo? Ano ini? Sindi ni? Ano ini? Ungan to. Ay, kadamuan. Kadamuan kat bunga. Aray na pangunguha, eh. Man, mga hinog na ngani. Pag-aranyaw, pero matira. Mga pag-aranyaw. Pag-aranyaw. Kadamuan. Ay, ito, kalimat na. Ngadto pa didto. Oo, didto. Sagad didto ko. Rumba ini niya. Aw, ginrumba ini ang lemon? Magtantikan didto kay payag. Kay payag, suwa ngani. Aw, didto mga langka. Dinhi naman suwa. Ano, bungaan kita na, oh. Damo pa daw, daw. Kapingahan. Diri na damo dahon, pero dahon. Oo. Ito, dida ka naman ito. Ito. Ay, kay ibungan ini ito didto, ato man dinhi ito didto nga sugad. Oh. Adto. Oh, pwede ni pagbalay. Ngani. Karuag. Ano, ini rin, okay, pagbalay dinhi, ano? Patag pa. Haluag dinhi. Oo. Di ka niya to didto? Ay, pag dinhi kay, wala na, okay, pagbalay dinhi. Umasa nga ibon pagbalay mga kamo. Pastiyag la. Ito niya, lubi ka naman ito. Papa mo nga na itong tanom na. Ton? Wala pag-arawagan paghawan, ba? Siya nga, mapindi ni mahawanan. Ito, ito, mga tanom na ito. Madadalsan? Ay, hala, dali, dali, pagdalas ito kay Jose. Kuan man gad, kulawi daw, agsam, o ano ini? Tugon. Oo, man, kadamuan bunga. Ay, hala, kadamuan ito, kadamuan. Man. Oo. Kadamuan gad. Aw, nasugad hiton pa square. Oo, pas ngadto ubos. Ngadto ubos. May kapalawanan, nasugad. Hiluag. Haluag ba ini? Pwedeng balayan. Gumasiring nga. Ay, mat iya payag hadto. Didto, oo. Ato didto may kalangkaan. May kapinyahan. Ato iya didto. Naruba nga ang bagyo. So, ini pa, iya pa ini. Ngadto. Papa mo dinhi ngani. Amo dinhi banti, kuan. Tapos dinhi ang kaultan ni Mana Flora. Oh. Ay, ito niya may kuan. Ay, mga kapatid.